Bueno, cuando tenía 8 años fui de viaje con mi familia, a mí me tocó dormir con mi hermano menor en una cama, y mis padres en otra, dormimos los cuatro en la misma pieza, la cosa es que ellos pensaron que estaba yo durmiendo pero yo estaba jugando juegos en la tablet debajo de la colcha, fue ahí cuando empecé a escuchar ruidos de cordón y como era inocente pensé que era un fantasma, mi mamá se dio cuenta y me dijo que me duerma y yo no le hice caso, fue ahí cuando empezaron a hacer el sin respeto y se escuchaban ruidos de como mi mamá susurraba, ay sí, y yo me asusté entonces me subí a la cama y los vi desnudos, desde ahí no los volví a ver igual.